El Servicio Meteorológico Nacional informó sobre la formación de la tormenta tropical Ivo en el océano Pacífico a 310 kilómetros al sureste de Acapulco y 460 kilómetros de Zihuatanejo, Guerrero. Se trata del noveno ciclón tropical de la temporada. Según los pronósticos, Ivo podría intensificarse a huracán de categoría 1 para el viernes 8 de agosto, aunque sin tocar tierra. No obstante, sus bandas nubosas provocarán lluvias intensas principalmente en Guerrero y Oaxaca, especialmente en zonas costeras y serranas. Además de las lluvias, se advierten vientos de 20 a 30 km por hora con rachas de 40 a 60 km por hora, oleaje de 2.5 a 3.5 metros con posibles trombas marinas. Estas condiciones pueden generar deslaves, crecidas de ríos o arroyos e inundaciones en zonas bajas. 1 TV